O'n i yna, oherwydd o'n i wedi cael llythyr gan John Davies, ysgrifennydd Cymdeithas yr Iaith, i ddod i Aberystwyth ar y diwrnod hwnnw, achos roedd rhywbeth yn mynd i ddigwydd, o'n i ddim yn gwybod beth. Rhaid cofio hefyd, pryn o'n i'n gallu siarad Cymraeg. Ar y pryd, o'n i'n gallu cynnal sgwrs, ond o'n i ddim yn deall popeth ar y pryd. Ond trwy dylanwad John Davies, o'n i'n cymryd rhan ym mhob protest gan y cymdeithas o hynny ymlaen. Ac o'n i'n byw yn Garthnewydd gyda Harry Webb, Peter Measy, Neil Jenkins a rai eithafwyr eraill. Ac roeddwn ni yna oherwydd roeddwn ni am greu stŵr. Roeddwn ni am herio yr heddlu mwyn cael gwys yn Gymraeg neu'n ddwyieithog. Dyna beth oedd amcan y peth, wrth gwrs. Doedd dim llawer o ots beth oedd yn mynd i ddigwydd. Roeddwn ni yna i greu helynt.